jajku. A co ty robisz? Co Majki robi? Jaki już jestem duży. Jaki już jestem duży. Tak? Śliczny nasz misiu. Jaki ty śliczny jesteś. A kto taki ładny? A kto? Kto jest taki śliczny? Nasz malutki misio? Nasz misio? Tak? Już taki duży jestem. Taki duży. Taki duży, taki duży. Taki duży jestem. Jejku, jejku. Jejku, jejku. Jaki ja jestem duży pacio. Jaki ja duży pacio jestem. A co ty robisz? A co ty robisz, misiu? Co mój misiu robi? Gdzie ty idziesz? Już chcę iść? Już bym sobie pospacerował? Tak? Pospacerować bym sobie chciał? Och jejku. Ach jejku. Jejku, jejku. Jejku, jejku. Taki jestem grzeczny. Taki jestem duży facet, taką kokardę mam. No. Mojej śliczności. Co to? O, jak się odbiło. Co ty robisz? Tak się ładnie bawię? Jak się Majki ładnie bawi? Tak się ładnie bawię. Tak się ładnie bawię. Taki śliczny jestem. No. Jak ładnie łapię. Już łapać umiem, bo jestem taki duży chłopczyk. Taki duży chłopczyk jestem. No. Żyrafy też chcesz złapać? I żyrafy też złapiemy. Psisko łapie. Ślicznie. No dawaj. Dawaj żyrafę. Majki. Hej. Hej, baby.